Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культура уонна спорка министиэристибэтин тэрилтэлэригэр Олимпийскай эрэллэр оҕо спортивнай оскуолаларыгар Азия оҕолорун автобустарын туттарыы үөрүүлээх түгэнэ буолла. Мустубут дьону спортсменнары Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культура уонна спорка миниистирэ Леонид Спиридонов эҕэрдэлээтилэр. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков бэйэтин эҕэрдэтигэр быйыл сайын Дьокуускайга буолан ааспыт норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун ахсыс спортивнай оонньууларын курдук сүдү историческай суолталаах тэрээһиннэр салҕана туралларын, ол биир арылхай көстүүтүнэн оҕо спортивнай оскуолаларыгар, спорт тэрилтэлэригэр массыыналар туттарыллар үөрүүлээх түгэни үүммүтүн бэлиэтээтэ уонна спортсмен оҕолорго физкультура уонна спорт үлэһиттэригэр, тренердэргэ истиҥ эҕэрдэтин тиэртэ, Спорт саҥа геройдара тахсалларыгар баҕа санаатын биллэрдэ. Спорт миниистирэ Леонид Спиридонов Саха Республикатын аҕа баһылыгар уонна бырабыыталыстыбаҕа өйөбүллэрин уонна кыһамньыларын иһин махтанна. Эҕэрдэлэр кэнниттэн бу сайын Дьокуускайга буолан ааспыт норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньуулары ойуулаах суруктаах-бичиктээх бэртээхэй сабыс-саҥа паас автобустар, «Газель», фургон УАЗ, «Патриот» массыыналар күлүүстэрин Бороҕон Олимпийскай спорт оскуолатыгар Ньургу Семенович Семепеев аатынан Нам, Алквиад Исидорович Иванов аатынан Сунтаар Олимпийскай солбук оҕо спорт оскуолалара, Артур Иннокентьевич Пахомов аатынан боксаҕа оҕо спорт оскуолата, Өрөспүүбүлүкэ футболга оскуолата, спорка солбугу бэлэмниир өрөспүүбүлүкэ киинэ, өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатын бэлэмниир киин, Манчаары аатынан өрөспүүбүлүкэ спорт национальнай көрүҥнэригэр киин, адаптивнай физическэй культура уонна спорт киинэ, физическэй культура уонна маассабай спорт управлениета, спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр оҕо спорт оскуолата, Чолбон харбааһыҥҥа аналлаах оҕо спорт оскуолата дьоһун бэлэхтэри ыллылар. Спортивнай оскуолалар ааттарыттан Ньургу Семенович Тимофеев аатынан Намнааҕы Олимпийскай солбук оҕо спорт оскуолатын дириэктэрэ Василий Винокуров харда махтал тыл эттэ. Өрөспүүбүлүкэ спордун салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр. Биһиги бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич уонна правительство быһаарыытынан бу автобустар бүгүн биһиги спортивнай школаларбытыгар бэрилиннилэр. Бу Азия оҕолорбут туга салҕыыта диэн буолар, оннотон бу спортивнай школаларбыт оҕолору элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьаннар, оннотон дьарыктарыгар таһылланнар инникитин Азия да оҕолоро буоллун, атын да улахан күрэхтэһиилэргэ оттон бэлэмнээх буоланнар, чемпион буоллуннар диэн бу бүгүн массыыналар бэрилиннилэр. Сыала-соруга диэнтэн биллэрин курдук спорт сайдарыгар оҕо күрэхтэһиэхтээх, күрэхтэһэригэр кэлиэхтээх, барыахтаах. Ол күрэхтэһиигэ оҕолор ситиһиилэригэр үктэнэн, кынаттанан өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэниэхтэрэ уонна биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр үгүс үөрүүнү аҕалыахтара диэн буолар. Онтон биһиги баҕарыа этибит Азия оҕолоро түмүгэ маннык бэйэтин кэнниттэн дойдубут, республикабыт сайдарыгар кылаата күн бүгүҥҥэ дылы маннык бэлэх быһыытынан буола турдун. Бүгүн холоро биһи киин бу пас автобуһуттубут. Бу турар хабыт чаҥа автобус. Оттон биһи билэрбит курдук биһи кииммит буоллаҕына бу спортивнай эрэллэри бэлэмниир киин буолабыт. Били өлбөх күрэхтэһиилэргэ сылдьабыт, оҕолорбутун күрэхтэһиигэ ыытабыт. Ону таһынан бу республика араас спорт көрүҥүгэр республика первенстволарын ыытабыт. Онон биһиэхэ бу хаҥа автобус кэлбитэ сүрдээх олох үчүгэй буолар, көмө буолар. Массыыналар уһун үйэлээх буоллунар, Сахабыт сирин спордугар саҥа ааттар тахса турдунар, спортсменнарга ситиһиилэри баҕарабыт.